corta el contacto de tu coche. Echa el freno de mano. Levanta el logo de la rejilla del radiador. Mete la llave para abrir el capó. Y ábrelo. Así podrás ver la batería, que se sitúa a la derecha del compartimento del motor. Quita la tapa de protección de plástico de la batería. Con la ayuda de una llave de carraca pequeña, de un alargador y de un casquillo del 10, quita las dos tuercas de la barra de sujeción de la batería. Después, quita la barra. Nunca empieces desenchufando el borne positivo estando todavía todo el coche conectado al negativo. Corres el riesgo de generar chispas peligrosas para la red eléctrica de tu coche. Con una llave plana del 10, comienza retirando el borne negativo de la batería. Una vez fuera, aparta el borne para evitar que se vuelva a conectar la batería accidentalmente, lo que podría dañar el circuito eléctrico. Repite la operación en el borne positivo. Retira los cables eléctricos que están en la placa de plástico que protege la batería. Después, quita la placa. Desliza la batería hacia ti para retirarla más fácilmente. Ahora, puedes sacar la batería. Pule con papel de vidrio o de lija el interior de los bornes para quitar la capa blanca de oxidación y evitar averías a largo plazo. Coge la nueva batería. Retira las tapas de protección. Unta los bornes con grasa de cobre para mejorar el contacto entre los bornes, pero también para evitar, en la medida de lo posible, que se oxiden. Coloca la batería nueva. Vuelve a colocar la placa de protección de plástico. Y vuelve a enganchar inmediatamente los cables eléctricos. Vuelve a colocar el borne positivo, vuelve a enganchar el cable del borne negativo y colócalo en su sitio. Con una llave plana del 10, ahora puedes volver a apretar los dos bornes. Vuelve a colocar la barra de sujeción de la batería. Y apriétala con una llave de carraca. Vuelve a colocar la tapa de protección de plástico de la batería.
operación terminada.